די אייבערשטער העלפן, עס עפענט זיך יעצט אויף א בית מדרש אין טבריה. קען איך זאגן צוויי שיינע זאכן, אויב וועט עטס האלטן די צוויי זאכן וועט עטס האבן גרויס הצלחה. נישט קיין סאך תקנות, צוויי תקנות. ביי די נייעם בית מדרש אין טבריה היכל הקודש. זאל רעדן פון רעבן. בית מדרש זאל זיין געשטעלט צו רעדן פון רעבן. ווען מען רעדט פון רעבן זאל מען רעדן חיזוק פון רעבן. חיזוק פון רעבן. די ברסלב'ער זענען אלץ פארנומען מיט מוהרא"ש. נו, זמן תפילה. אה. דאס הייסט אין ברסלב דאווענט מען נישט זמן תפילה. ותיקין. עס איז געווען אלץ געזוכט אויף מוהרא"ש וואס מען קען. אין ברסלב טוט מען אזוי, אין ברסלב טוט מען אזוי. אין ברסלב האב איך געזען ביי מוהרא"ש טוט מען אזוי. מען איז זיך מחזק, דאס טוט מען אין ברסלב. ווען ס'קומט אויס גוט צו דאווענען דעמאלטס דאווענט מען. אז ס'קומט אויס גוט צו דאווענען ותיקין דאווענט מען ותיקין. און אז ס'קומט אויס גוט צו דאווענען פאר זמן תפילה קען מען דאווענען פאר זמן תפילה. און אז ס'קומט אויס גוט צו דאווענען נאך זמן תפילה קען מען דאווענען נאך זמן תפילה. אין ברסלב, אין ברסלב איז מען זיך מחזק. די ערשטע זאך וואס איך זאג ענק, אויב ווילט עטס האבן הצלחה זאג איך ענק צוויי שיינע זאכן. די ערשטע זאך, מען זאל רעדן פון רעבן, בית מדרש זאל זיין געשטעלט אז מען רעדט פון רעבן, מען קומט אריין, פארשטייט זיך מען דאווענט, און ווען ס'איז דא עפעס א, איינער דארף רעדן ביי א געוויסע צאמקום, מען רעדט פון רעבן, רעבנ'ס שיחות, שיחות הר"ן, וואס טוסטו, וואס טוסטו, טו נישט דאס. שיחות הר"ן, חיי מוהר"ן, אשר בנחל, עצתו אמונה, תמציות פון פון הייליגן רבינ'ס שיחות, הייליגן רבינ'ס חיזוק. און די צווייטע זאך איז שוין א שווערע תקנה וואס כ'ווייס נישט צו עטס קענען איינהאלטן. אויב וועט עטס קענען איינהאלטן וועט עטס האבן זייער גרויס הצלחה. יעדער איינער זאל זיין פארנומען מיט יענעמ'ס גשמיות. יעדער זאל קוקן צו דער שכן נעבן זיך האט אויף שבת, צו האט א סוכה, צו ער האט שיך, צו די קינדער גייען גאנצע שיך, צו ס'איז צוריסענע שיך אפשר קען מען אים העלפן, קיינער זיך נישט מישן אין יענעמ'ס רוחניות, קיינער זאל נישט זיין פארנומען ווען ער קומט צום דאווענען, און ווען יענער, צו יענער איז ערליך און צו יענער איז נישט ערליך. נישט פאר דעם האט מען געעפנט די בית מדרש, בית מדרש איז געעפנט צו קוקן יענעמ'ס גוטס, און אויב מען וויל זארגן פאר יענעם, זארגן פאר יענעמ'ס גשמיות. פארשטייט זיך א בית מדרש דארף האבן א גבאי, און די גבאי דארף זען אז מען זאל דאווענען, מען זאל נישט שמועסן ביים דאווענען, אבער יעדע אינדיווידזשועל מענטש, די מענטשן וואס זענען מתפללים, זיצן אין די זייט און פרייען זיך אז איך האב א פלאץ ביים רעבן. אין היכל הקודש זוכט אלץ די סמך מם ווי ער קען מאכן עפעס א שטיקעלע גאראטשקע, עפעס זאל זיך טון, און ס'איז אלץ נאר אז מענטשן זאלן נתרחק ווערן, אז א מענטש האלט קאפ, איך בין נישט געקומען דא קער צו נעמען, איך בין נישט געקומען דא. ליידער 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 איז דא זייער זייער טייערע ברסלב'ע אידן אבער עס איז דא אין ברסלב אויכעט מענטשן זענען נאר פארנומען א גאנצע צייט צו זאגן דער איז נישט ברסלב און דער איז נישט ברסלב און דער איז נישט ברסלב און דער האט דיך געפרעגט דער האט דיך געפרעגט דו ווייסט נאך אביסל גייסטו דארפן אוועקגיין פון די וועלט דו האסט נישט קיין אנדערע דאגות יעצט צו מאכן אסיפות קעגן דעם און קעגן דעם דאס איז דיין גאנצע קאפ דעם ביסטו געקומען צום רעבן. ניין, מען דארף ארויסקומען קעגן אים, מען דארף ארויסקומען קעגן אים. און אזוי האט זיך אנגעפאנגען מיט מוהרא"ש, זיי האבן אנגעפאנגען מיט מוהרא"ש, מוהרא"ש איז געווען דער ערשטער וועם איז ארויסגעקומען, און אזוי ציט זיך עס ווייטער און ווייטער, ליידער ליידער. שוין, דאס איז דאך נישט אונזער זאך, אונזער זאך איז אנן בחביבותא תליא מילתא. איז טייערע טייערע חברים. היכל הקודש טבריה, טבריה איז דאך א פלאץ וואס דער רבי האט דאך שוין דארט געווען, דער רבי איז געווען אין טבריה, און דער רבי האט דאך געקוקט אויף ענקער פלאץ, און דער רבי האט דאך געוויזן אז דא איז גוט צו וואוינען. מוהרא"ש פלעגט זאגן אז דער רבי איז געשטאנען ביים קבר רבי עקיבא און געוויזן אויף יבניאל דא גוט צו וואוינען. און די בית מדרש ווי אונז עפן מיר יעצט דארט אין טבריה, דאס איז דאך א חלק פון יבניאל. מ'קען זאגן ס'איז טבריה, מ'קען זאגן ס'איז יבניאל. ס'איז דא מחלוקת ווי די גרעניצן פון יבניאל ענדיגן זיך. שוין. קען מען דאך זאגן אז מוהרא"ש האט געוויזן אויף דעם פלאץ. עיקר איז מ'זאל האבן א אז מ'זאל די צוויי זאכן מקיים זיין, רעדן פון רבי'ן, רעדן פון מוהרא"ש, דארף זען צו רעדן פון אין בית מדרש זאל מען רעדן, פארלערנען ביי שלש סעודות, בריוון פון אשר בנחל, בריוון פון עצתו אמונה, דאס אלס, כ'מיין ס'איז נישט דא קיין איין בריוו אין עצתו אמונה זאל נישט שטיין די ווארט מוהרא"ש, יעדע ווארט נאכאמאל, יעדע בריוו נאכאמאל וואס מוהרא"ש האט אונז געלערנט. כ'האב פריער גערעדט שיינע זאכן, כ'האב געמיינט עטס הערטס מיך אויס, כ'האב נישט געוואוסט אז ס'ארבעט נישט די הוק-אפ. מוהרא"ש האט געזאגט אזא זאך אין סוכה, אז די מצוה פון סוכה איז עסן אין די סוכה, שלאפן אין די סוכה, די צוויי מצוות. קענסט זאגן בחינות, קענסט זאגן פשטים, אבער די מצוה איז עסן און שלאפן, יא? יא צו ניין? קענסט זאגן שיינע תורות, וואס איז די מצוה? עסן און שלאפן, דאס איז צו ווייזן דעם מענטש, עסן שלאפן איז אויכעט רוחניות אלוקותו יתברך, דו עסט, דאס איז עבודת השם, דו שלאפסט, מיט די אייבערשטער, ליין קריאת שמע פאר דו גייסט שלאפן, גרייט דיך אן נעגל וואסער פאר דו גייסט שלאפן. תשבו כעין תדורו, זאגן די הייליגע חכמים, איש ואשתו, חתונה האבן, לעבן מיט די ווייב, דאס איז רוחניות אלוקותו יתברך, דאס איז אייבישטער, היינט נאכט די הייליגע רבי'ס יארצייט, דאס די רבי אונז אויסגעלערנט א מענטש זאל זיין ארומגענומען 24 שעה מיט די מיט די אמונה, די רבי האט געזאגט א מענטש א מענטש ווערט מקורב צום הייליגן, א מענטש איז מקורב צום צדיק האמת, דעמאלטס האט ער א שטארקע אמונה, ער שפירט אייבישטער, ער לעבט מיטן אייבישטן, די אייבישטער זאל ענק בענטשן, די אייבישטער זאל ענק העלפן זוכה זיין. אויפשטעלן א שיינע ליכטיגע פלאץ, און איך האף צום אייבערשטן נאך סוכות צו קומען קיין ארץ ישראל, וויל איך ענק קומען באזוכן, און איך האף צום אייבערשטן עטס מצליח זיין מיט די מוסדות, מיט די חדר, מיט די מיידל סקול, עס וועט זיין א שיינע שיינע פלאץ דארט, פאר אנשי שלומינו, סמוך ונראה, סמוך ונראה צו יבניאל, סמוך ונראה צום ציון פון מוהרא"ש. דארף קוקן נאכאמאל די מעפ צו ס'איז נאך צו די חלק טבריה. יא יענקל, האסט געזאגט מוהרא"ש זאגט אז די גלילות פון יבניאל איז נישט די גלילות וואס זיי זאגן. זיי גייען נישט מיט די ציונים. מוהרא"ש זאגט אז די גלילות פון יבניאל איז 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 נאך ווייטער. ס'איז יכול להיות אז די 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 גאנצע פלאץ דארט א חלק פון יבניאל. אייבערשטער העלפן מ'זאל זוכה זיין לעבן א גאנץ יאר מיט די יום טוב. לעבן א גאנץ יאר מיט סוכה. ויעקב נסה סוכותה ויבן לו בית, זאגן צדיקים אז יעקב האט גענומען נסה סוכותה ויבן לו בית, ער האט גענומען סוכה און געלעבט מיט דעם א גאנץ יאר. אלא מקנהו עשה סוכות, די פשיטים, די מקנהו, די די כאטשיג האט סוכות, סוכות האבן זיי סוכות, אבער יעקב ויבן לו בית, א גאנץ יאר האט ער געלעבט מיט סוכות, א גאנץ אושפיזא דיעקב. נו, נאך עפעס א גוטע ניגון, שוין. אז נאכאמאל א דרשה איז נאכאמאל א ניגון, נו. אוי אוי אדיר אדיר אדירנו אדיר השם אדונינו אדיר אדיר שמך בכל הארץ דיי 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 דיי. אוי שמך בכל הארץ והיה השם למלך למלך על כל השם אחד ושמו אחד והיה השם למלך מלך על כל הארץ ביום דריי דיי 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 איי דריי דריי דיי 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 איי דיי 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 דריי דיי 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 איי דיי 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 איי דיי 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 שמך בכל הארץ והיה השם למלך, למלך, על כל הארץ ביום ההוא יום אחד השם אחד ושמו אחד. לי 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 לי.